Nai tongnai joto Tripura hastini rangchani taktai bukhuk jongno haina hai tini nani katal video bo norok no malam sogo sama saya tongkhangke norok nakadi sama tongkhangke norok support khaji ka tini ni bagai norok ni bwskango haina hai blai nangkok mani kok thai tini ok katal video bo tubi phaikya obo hongkangke norok ni bagai obo hongkai hik kaham tini hingkangke joto bri rok ni bagai joto hik ni bagai ang tini o video no ma swnamka ke khapni takte bukhuk jong hik kaham hingkai tongnani bagai jong hik kaham hingkai sini bwsaibai jong bahai bolaijaknai abono tuinai norok ni bwskango ang tubi phaikya hingke khapni takte bukhuk jong norok o video no chajagoi tongkhe norok support khlaidi jisuni mungbai khlainai hingke norok ni nukhungo o video rok no nainai tebo kaitoni hamjakma mani tongthong kaitoni khakchangma norok ni nukhungo tongthong kwbangma bwri rok no hik kaham ongo khapni takte bukhuk jong kwbangma bwri rok no hik kaham ongo tamokhe nungkhe abrok ni bisingo kaham kok hingke hai tini ang norok no blai kheno okok rok no norok ni bwskango share khlainani ma phaikya jeng kwbangma bwri rok no hik kaham ongo kwbangma bwri rok no hik kaham ongo hingke khapni takte bukhuk jong nung tini o hik kaham ni slai tebo hik kaham mane rangsak kaham ni slai tebo rangsak kaham tongo ma haitei ko hingke khapni takte bukhuk jong hingke hik kaham kwbangma bwri rok no hik kaham ongo hingke khapni takte bukhuk jong kwbangma bwri rok no tamo bwsani wngoi hik kaham ongo haipono tebo hik kaham no hingkang abo bolaisini bolaibaya khapni takte bukhuk jong hingke tini naki sung hik kaham wngoi tongnani bagai hingkangke sung boba hai wngnani nang khapni takte bukhuk jong tini naki sung sini bwsano bihik jong tamo ma khlai mai mui songcharo tai bwsai bwsani risum suo tai sini bwsai chongno onek hamjakmung ruo tai kwbangma khok kaham bai khok kwtui kwtui bai bwsai bwsano hamjakmung ruo kok thaibai ke tai hamjakmung bai khe kwbangma bihik ni wngoi abo bwsaino abo hamjakmung abo tai rwbaiya khapni takte bukhuk jong jong tini kaisa bwri rok ang joto bwri rok no saya kaisa bwri rok onek nukhungni samung no pogoi jong onek kaisa bwri rok phone bai busy sajokma bai busy hani bagui no khapni takte bukhuk jong jong phone nailema jaga busy kok salaima jaga busy hani bagui no tini ang norok ni bwskango okok no ang tubui mat phaikya hingke kwbangma bwri rok no hik kaham haipono tamokhe nungkhe abo rokni bisingo kaham kok nungkhe abrok ni bisingo se tebo kaham kok hingke khapni takte bukhuk jong hingke tini o hik kaham ni slai se tebo hik kaham kok hingkangke jong abo boba hai wngkhana abo norok hik khumjaknai bwri rok abo norok no wansok sidi ang norok no thaisingo saka rangchak se kaham kaham ni slai se tebo rangchak kaham tongkho hingkangke abo boba hai jinis wngkhana ke khapni takte bukhuk jong hingke tini nadi chini tomung samung character jong joto kaham wngna nangnai tei kwbangma takhuk bukhuk lukurok bai chini tongma kaham wngna nangnai bwsai bwsano borok ni bwskango lukuni bwskango phanangthung lukuni bwskango ya phanangthung nok nukhungo pano wngthung jong abo bwsai bwsano respect tei hamjakmung borom jinis abo tongnani nangnai hingke khapni takte bukhuk jong tini okok ang norok ni thani tubi phaikya norok hik kaham wngoi tongnani bagui tamo wngnani nang abo kaisa 1 number norok subrayung kaitor no lobdi
chini kaito no khulumdi nang kaito no khulumui nang busuk jora tikhe nang hi kaham wngui man nini busuk jora tikhe tomung kaham wngui man nang busuk jora tikhe nini bwsaino nang borom kaham khlai man abo 1 number nang swrungnani abo nini bwrwini wngui daiyekto hingkhe khebni taktei bukhuk song tini baksa norok ani o elambakni kok satini rogo onek baksa chajak yangui mano hingkhe haifano tini norokni bagui kaham tomung tongnani bagui no ang norokni thani o kok thairok no tubui ma phaikha asokno jotono no hambai।